Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā dānacetasī dhāraṇasaraṇā, ettha lokantare vā bhummābhummā ca devā, suṇakaṃ nāgānaṃ ca varaṃ sabbakālaṃ, ete āyantu devā vanaganamaye mesurāje vasanto, santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbattaṃ paṭisārakaṃ, sabbesaṃ anumoditvā samaggaṃ sādaraṃ ratā, pamāda rahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa lokattha vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi, accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-rakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yassānubhāvato yakkhā neva raddinti bhīsanaṃ, yehi cevānuyuñjanto rattiṃ divamakkhaṇḍito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvāpī ananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasam bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa visamidho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ satthaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. ယနေ့ ယခု မိမိတို့ အိမ်တော် မင်္ဂလာ၌ ကျရောက် စေ ကျရောက် လတံ့ ဖြစ်သော ဘေး မျိုးမျိုး ရန် သွယ်သွယ် တို့ မှ ကင်း ရှင်း ပ ပျောက် လွတ် ကင်း လွတ် ငြိမ်း ပါစေ ဟူသော စိတ် ဆန္ဒ စိတ် အာတိတ ကို အာရုံ ပြုကာ မိမိတို့ နေထိုင် ရာ အိမ်တော် မင်္ဂလာသို့ ဘုရား အမှု ရှိသော အရိယာ နွယ်ဝင် သံဃာတော် ရှင် သူ များ အား ပင့် ပိတ် ၍ မွန် မြတ် လှ စွာသော စွမ်း အစ ရှိသော လှူဖွယ် တန်းဖွယ် လှူဒါန်း ဖွယ် ဝတ္ထု အစု စု တို့ ကို ဆက်ကပ် လှူဒါန်း ကြသော ကုသိုလ် ရှင် ကာယကံရှင် အိမ်ရှင် မိသားစု နှင့် တကွ အဝေးမှ လာကြကုန်သော သင်္သာမ မိတ်ဆွေ အပေါင်း သူတော် ကောင်း တို့ သည် ယနေ့ ယခု အချိန် မှ စ ဖြစ်၍ အနိဋ္ဌ ဘေးဒဏ် ရန် ရမ္မာန် အပေါင်း မကောင်း ဟူသမျှ ဘၣ်တခု မှ ကိုယ်တိုင် နှင့် မတွေ့ ယုံနာ ဝ ၌တောင် မကြား ရသော ပုဂ္ဂိုလ် များ ဖြစ်ကြ ပါစေ။ ဘေး မျိုးမျိုး ရန် သွယ်သွယ် တို့ မှ ကင်း ရှင်း ပပျောက် လွတ် ငြိမ်း ကြ ပါစေ။ ဘေး ဖျာ တွေ ဝေး ၍ သောက တွေလည်း ကြံနိုင်အောင် စောင့်တမ်းမြောက်ကြပါစေ။ မိမိတို့ လိုလားတောင့်တသော အရာများနှင့်သာ တွေ့ကြုံခံစား စံစားကြရပါစေ။ မိမိတို့ လုပ်ဆောင်သမျှ ကြံစည်သမျှ အရာအားလုံး အောင်နိုင်သောသူများ၊ အောင်မြင်ခြင်း ရရှိသောသူများ ဖြစ်နိုင်ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။